Rimchaksoa na·simang sakantikon ia skanggipa koborona da·o na·simang niangenga. Ma·sie ra·bo channel-ko da·alni tarik, January-ni 31, 2024, Budbar sal sakantinan. Salnam an·chingni skanggipa koborko an·ching niaode, ia changde MP election-na su·sana Congress-ni gita Pa Saleng Sangmako bimingko mingaha, jean re·baenggipa MP election-o ba Member of Parliament-na seat-na dakgrikanio ma Agatha Sangma baksa dakgrikna nanggenok, aro ia dakgrikanio sawa chegen uko an·ching darangba agana gita man·ja. Maina Pa Salengba bilongen mingsinggipa aro manderangna ka·sagipa ong·a. Jean manderangna neng·nikani somoirango ua an·tangni constituency-ni manderangnade bilongen ka·saenba dakchakanirangko tangka paisachiba ong·ja maina, ba dingtang dingtang bosturangchiba ong·ja maina, pangna bilsian uni video bilongen viral ong·ronga aro uni video-o manderangna dakchakaniko an·ching nikna gita man·ronga. Aro ma Agatha Sangmaba saksa niksenggipa, India gimikon niksenggipa ong·taiskaa, uaba MP election-o chakatenga, ba an·chingni da·o present MP-ba ong·enga. Unbaksa Pa Saleng Sangma dakgriknakenga, sawa mancha chegen uko agana gita man·kuja. Indiba NPP-ni dilgipa ba Education Minister Pa Rakkam A Sangma uni parakatani gitade ia changde Pa Saleng Sangmade ba angni adagipa ma Agatha Sangmani jako ama cha·naba donga ine ua parakatenga. Koborrangko man·soani gitade, Pa Rakkam Sangmani parakatani ba aganani kattarangara, haida angni adatang Saleng A Sangma, ia 2024 bilsini MP election-o skanggipa changna ama cha·ani ong·genkon. Saleng A Sangma chubegipa a·briona gadoenga, election-ara susagipa candidate-rangna namen mongsonggipa ong·a ine ua parakata. Una agreba, da·ororode Prime Minister meeting-ona NPP President Conrad Sangma da·ode Delhi-oni namen sepangbatgipa ong·aha aro a·doko NPP-ni pilak chu·sokanirangko jangatrongon Conrad K Sangmani biming gnange NPP party-ko dilachi ua Delhi-ona namen sepangbatgipa ong·a. Prime Minister aro Union Minister-ko grongna an·chingni skotong Minister changsa mangmang Prime Minister-na call ka·atna nangaia. Indaken Prime Minister baksa changsa call ka·mangmange re·ange grongna aro jekoba ra·bana namgniko dakna gita uamang apsan melia ong·ode ua dakakosa an·ching seoknaba nanga ine ua parakatpaiaha. Haida mikkang changrangode agana gita man·ja, indiba ia changde ma Agatha Sangmaan chetelgenok ine Pa Rakkam Sangmade agania. Indiba na·simang public-rangara maiko chanchinga? Comment-o uiatpachina. Ia changde MP election-ba bilongen ga·sunakenga. An·ching minggipin koborona i·baskana. Tangka nangenga indiba jako tangka dongja. Maiko dako tangka man·gen? Na·simangna mingsa app-ko ra·baa, ia app-ko an·ching niangna. Ia Rummy Mobile na·simang kal·a ong·ode tangkarangko man·gen, tangkarangko ka·maigen. Share ka·eba aro refer ka·eba. Maikai chim iako na·simangna joljol mesokatenga. Ia share button-ko nikenga, iako step-bo. Share-ko step-ani ja·mande, share-kon step-taibo. Uno copy ong·enok, Facebook, Instagram, Telegram, aro jeo jeo donga na·simangna share ka·na gita man·gen. Nang·ni ripeng, uko download ka·a ong·ode na·a iano 100 ka·maigen, ia 100 nikenga. Una agreba, ua download ka·mane kal·a ong·ode unikoba tangkarangko man·taigen 30%. Ua 1000 ka·mai ong·ode nang·na 300 tangkarang napagen. Minggipinara register mai ka·gen, bilongen altua register ka·na ia guess ingipa donga, iko step-bo. Iko step-ani ja·manode iano phone number-ko bind ka·na gita nanggen. Tok aro salanti na·simang ia agent gipako step-bo, agent-ko step-ahaode iano na·simangna current bonus napaskagen. Anga total 5243 ka·maiaha. Withdraw mai ka·gen ukoba a·bachengon aganatna, withdraw button-ko step-bo, uni ja·mano an·tangni account number-ko ine add ka·bojok. Tare deposit ka·na, bilongen altua deposit-ko step-bo, step-ani ja·mane badiagipao na·simang ka·na sikenga. 50, 100, 200, jekoba step-bo, step-emna add chip dakbo. Tangka chipani ja·mano an·ching da·o kal·na gita nanggen. Kal·naba bilongen altua, anga tiger aro dragon, ba dragon aro tiger-ko bilongen namnika, iko play ka·bojok. Dragon ba tiger, ianoni ge·sa gogen. Anga man·jajok. Na·simang nigrike kal·osa man·anggen, indiba nigrike kal·jaode man·janaba donga, loss ong·naba donga. Ian iba anga da·o man·jajok, da·ode anga 70-ni chapangskagen. Ripeng nina gita man·gen ia tiger goaha, anga tangkarangko man·aha. So mai withdraw ka·genok, withdraw i·babo, da·si add ka·na gita ka·jok. Da·ode 199-ko anga iano step-genok, 199. Da·ode withdraw ka·bojok. Ia successful ong·aha, degen na·simangba ka·maina gita ska ong·ode, ia app-ko description aro link-ko on·aha comment box-o, ia ange join ka·pachina. Minggipin kobor, Rongjeng Model Degree College, jekon adita bilsiona kingking galchipe donaiaha, iako ta·raken tarina gita, matchotna gita nanga aro iako matchotenba chalaenba iano donggipa manderangna aro Rongjengni sepangjolo donggipa manderangna neng·nikaoni jokatpachina ine Niksamso Garo Community Organization aro Garo Student Union Rongjeng Unit-ni batanggipa salo Pa Rakkam A Sangma ba Education Minister-ko grongeaha. NGCO aro GSU Rongjeng Unit-ni parakatani gitade batanggipa salo uamang Pa Rakkam Sangmachina ba Education Minister-china doangaha aro uamangni neng·nikanirangko jean chatro chatrirang da·o chagrongengachim uani bidingo talate ta·raken ia Rongjeng Model College-ko matchote iano college-rangko a·bachina ine uamang mol·molaha. Maina da·o Rongjengoni aro Rongjengni sepangjolo donggipa manderang songtango donge poraina gita man·jaenga. Uni a·selo ma·a-parangna bilongen neng·nikani bi·sa desarangna tangkarangko chimongenba gipinchina donge poraina watna gita nangpila, cha·na ringna aro nok pararangnaba chanchianirang aditan nanga. Iani a·selon ta·raken ia college-ko matchote ia songni nokni manderangna aro sepangjolo donggipa manderangnaba neng·nikaoni uamangna jokatpachina ine uamang mol·molaha. Ia memorandum-ko Pa Rakkam Sangmaba ra·chakaha aro iani bidingo chanchigen inenba aganchakska. Da·o ia Rongjeng Model Degree College-ara basako ukode name dake talkuja. Indiba Garo Student Union aro Niksamso Garo Community Organization-rang iako ta·raken man·china ine jotonde ka·enga. An·ching minggipin koboroni i·baskana. Minggipin kobor, me·chikma saksa bilsi 4 ong·gipa bi·sako uni saa namchina ine minit 5-na kingking chi ning·ao strome donaha. Uni ja·manode bi·sa uno janggi galna gita nangpila. Ia koborko Haridwarniko man·enga aro batanggipa 23 tariko ia me·chikmara uni abini bi·sako Gangachina rimanga. Ua blood cancer saengachim aro uni bebe ra·ani gitade Gangao minit 5-na kingking rangsitgija chi ning·ao nape donga ong·ode uni blood cancer man·gipa ba an·chio cancer donggipa talanggen aro ua nampilaigen. Uni chanchianio ba uni bebe ra·anio baitana kingking kakket ong·achim uko ua nina gita ua bi·sako Gangachina rimanga aro minit 5-na kingking uko chi ning·ao sko rimenba napchime donataha. Aro adita manderangan uko beng·engachim, andake daknabe mandeara minit 1-ba rangsitgijade dongna gita man·ja. Jerangan chanchiengachim angade minit 1 dongaigen ine uamang rangsitgija minit 1-rang roe nipachina mol·molatenga. Minit 5-na kingking chi ning·ao donani ja·manode manderangba kenaha aro uno donggiparang ua me·chikko aganengachim. Chi ning·aoni salboha salboha indiba ia me·chik aha ua ong·kuja, somoi ong·kuja ineming ua skoko rime dongaia. Ja·mano manderang ua bi·sako rimenba salaha. Indiba salani ja·manode bi·sa uno janggi galaiaha aro ia me·chikmara ka·dinge nie dongaengachim iara namahaba ine. Da·o ia me·chikmara sko tik ong·ja ma uni saani bidingon uchi rimange uni bebe ra·aniko test ka·e niachimma uko aganna gita man·ja. Ja·mano police-rang ua biapona re·baenba ia me·chikmako custody-ona rimangaha ba arrest ka·anga ineba koborrango parakatenga. An·ching minggipin koboroni i·baskana. Minggipin kobor, mande sakbriko matchu cha·ugipa ine potchipenba gario re·anggipakon gariko dondipate ia manderangko, je manderangan matchu cha·uani a·selo duty dongahachim ba gimani a·selo songni gita duty donachim, uamang ia sakbriko dokchichiaha. Indiba rasong gnangbee police-rang koborko man·enba ta·raken ia manderangko jokatna gita re·angaha. Jeon police-ni garikoba wa·alchi so·e galsranga. Koborrangko man·soani gitade, ia a·selara Assamni Nalbari district-o ong·a aro police-rangni iano manderangko jokatna re·angenba uamangba bilongen kengnio ga·akpilahachim ineba parakatenga. Da·o ia manderangko Guwahati Medical College and Hospital-china chanabanako dakna gita rimangani ja·manode uamang iani bidingo name dake singrikkitaha aro ia mande doka cha·giparangoba sandieba uni ma·gao pagiparangoba koborrangko ra·e niahaora je manderangan doka cha·ahachim uarangara ia colony-o donggipan ba ua biaponin ong·a jekon ua manderangara ba songni manderang dokahachim. Uarangara gario gadoenba ba car-o roramengachim aro ia sakbriko ia songni manderangara suspect ka·aha. Ia manderangan cha·ugipa ong·naba donga, mane ia manderangko nikrongja. Indiba ia manderangko nikrongja ong·aba, ia mangni nokara ia songon ong·achim ba Nalbarion ong·achim ine police-rang ja·mano sandikrikate man·a. Batanggipa sal somoirangonin matchurangba gimaenga aro iani a·selon ua songni gitan ja·ku de·aniko dakaha aro je manderangan matchu cha·engachim uarangko ching watjoa, uarangko so·ote galgen inenba ba matchurangko gimaoniko jokatgen inenba uamang duty dongpaengachim. Aro duty dongmiting somoion iamang potchipe ia mande sakbriko dokchichiaha, ja·mano police-rangni garikoba so·aona sokpilaha. Mane police-rang re·ange ia mande sakbriko jokata. Je manderangan iano jak donga, ua manderangko arrest ka·gen aro ua gimik manderangkon da·o ma·sina gita a·bachengaha. Je manderangan doka man·achim, ua manderangni nokni manderang baksaba golpoaha. Ia manderangara ua songnin ong·a aro maming indakgipa ong·gija kamo jak dongja. Indiba police-rang sandikuenga, sawa mancha uako nienba ta·raken iamangko arrest ka·gen ineba koborrangko parakata. An·chingni koborde ianon matchotaha, nisimang sakantikon mitela, indakgipa koborrangko na·simangna salanchin ra·baenga. Na·simang namnika ong·ode koborrangko ripengskarangna share ka·atpachina. An·ching koborrangko dontongatna, A·chik a·song tangbangchina.